warahmatullahi wabarakatuh. Guys, kali ini aku mau cerita tentang lucu nih. Nah, kemarin itu kan aku mau tidur sama bapakku sama mama aku ya guys. Nah, pas aku mau tidur, bapakku juga mau tidur, tiba-tiba dengar suara ngorok mama aku ya. Bapak aku langsung pindah tuh ke ruang tamu tidur. Gak bisa tidur. Terus, Pak, kenapa Pak? Ngorok mama ndak? Gede banget ndak? Bapak tidur luar aja ndak? Udah. Ya Pak. Gitu. Aku tidur ya. Hidungnya dimatuk iya. Itu lucu ya guys. Mama aku kalau ngorok itu suaranya suka gede ya guys. Jadi bikin orang tidur itu suka kebangunan lagi gitu. Mama capek itu. Tapi mama aku nggak kerasa gitu. Rekam dong kalau mama ngorok, rekam. Begitu kalau bapak aku juga ada tidur sini kayak gini. Dua-duanya kompak ya guys ya. Dua-duanya kompak. Di sini udah tidur ngorok kata di. Kok aku kan lagi main HP di. Kok nggak kedengeran mas suaranya? Mak, kok nggak kedengeran suaranya? Iya juga. Bapak ngoroknya gede, segede apa itu? Gede amat, gede itu ngoroknya. Jadi bapak keganggu sama ngoroknya mama, Dinda keganggu sama ngoroknya bapak. Oh gitu. Dua-duanya kali. Mama ngorok, Dina melek lagi. Kenapa? Bilang gitu. Gimana? Cara ngoroknya gimana? Mama. Kalau bapak pertama tidur kayak begini, pelan. Kalau mama ngoroknya kayak itu banget dah. Marah. soalnya mama capek, bapak juga capek. Ngoroknya besaran bapak daripada mama. Kalau mama ngorok, nanti mama juga ikutan gini lagi. Langsung ngorok lagi, gini lagi. Kalau bapak terus-terusan ya. Iya, bapak mah nggak keganggu sama ngoroknya dia. Kalau bapak, kalau digituin, bapak mah bapak mah nyesel gitu, kayak marah gitu. Apaan sih dong? Nggak pernah kayak gitu, bapak nggak pernah. Buktinya Dina nonton HP tuh nggak ada suaranya. Nggak ada Dina deh, kok nggak ada suaranya? Bapak ngorok gede, segede apa dah? Kalau mama ngoroknya gimana? Gitu. Kalau ngoroknya mama kayak gitu. Kalau ngoroknya bapak itu. Oh, kalau ngoroknya mama. Kalau ngoroknya mama kayak gini. Melek sebentar. Sebentar. Kalau lagi nggak kedengerannya itu. Emang iya ndak? Iya, bener. Ngorok. Udah kecilin, tahu nggak ada suaranya itu.